Bekkunore ju juar patturu turu, aro ekko nuo video-t. Iyen je olode mui tomar trading sigode hi hi lagibo, hi ninginge sigi pare, hi hi trading-ot hi hi age, hi hi se full tumi mone goccho bana buy, uguredi jar buy, toledi jar sell, ar sini mone no goccho. Bana buy gorle buy oi, sell gorle sell oi, sin trading-ot sin noi. Trading-ot balokkani age, e sini bekkani add guri gurai te ekkan trading guri parede, trading sigi parede. Te mui video bo, ei video banangotte olode ecche ole trading liyonge sibe pare noi. Ecche olode hingi hingi hi gora pore, hubuttun hubuttun charge gora pore, hubuttun hi sa pore, hi gora pore, sini bekkani full details. Trading-ot hi hi age, balokkani agede trading-ot, hintu opportunity age, sigile 6 maje sigi paro. Te siyen hoide, te jodi video bo gom lagede oi subscribe goccho, share goccho, comment goccho. Te mui suru gorongor. Te mui trading-ot hi hi lage sini bekkani ligi toyong de. Ek number lagede ole money management. Money management, risk management, money management, risk management, price action, position size, candlestick pattern, chart pattern, support, resistance, emotion, FOMO, loop, loop mane Changma hodadi likkonge loop aai de, loop jodi bej udile siyottun nigile jei poregoi. Te depression, tenga habile depression-ot jannoi, trap, market-tan trap gore. Te indicator, indicator lagang, jemon mui indicator lagang noi, mui jemon iyot lagang, ei volume, ei sigunore honne indicator honne aai de, volume, EMA, ei sinire honne de indicator, tools, tools laga pore, te stop loss, iya, trailing stop loss, mane stop loss to trailing hingi goron, jemon hodar hodar it hiyeni goron, hodar hodar iyot mui stop loss lageyong, te idu market-tan jeye mui iyot pujok gurinei iye guri dongoi, te iyot trailing gocchong, ei sedokken guri trailing stop loss, te hodar hodar idu market-tan idu jeye mui ittun idu ingine nejeyong, idu gele close obo, ei sedokken guri stop loss trailing goronne aai de. Te GTT, AMO, AMO, candles, candles pattern, candles mane jemon ei candle-un hi hor, ei candle-lo hi hor, ei binary lagede ai candle-lo, ei candle-lo hi hor, jemon iyot age candle-lo, tomare degang. Iyot age candle-lo, ei candle-lo hi hor, ei candle-lo hi hor, ei candle-un hi hodon, igun hi hodon, ei sibe barede candles pattern, te aro candles pattern age, bars, volume, volume jemon degeyong, ei igunore honne volume, igunore honne volume, igunore honne volume, ei volume ligi don. Te pre-market, market analysis, market analysis huttun guri pebak, pre-market-tan analysis huttun guri pebak, jemon iyot je, iyot search guriba, iyot sebe iya, go charting, iya charting guri search guriba, charting guri gura iyot jeba, te tumi bili madan chart guri pariba de ai, free gurinei iye guri pariba de ai de. Jemon iyot ligeda, iyot ligiba Bank Nifty. Nifty. Te iyot ligila Bank Nifty. Te iyottun tumi free mind-e bili madan sigi pariba. Mane iyottun hingiri market-tan jebo, hubuttun hubot jebo sini de. Hodar hodar iyottun mui market-tan hingi toledi jebo na uguredi jebo, iyot reply dilung. Te iyot sippong, te indi iyen jeyegoi, te iyen start gollung, suru oye, ei sedokken guri jebogoi. Te siyen de free market iye ai de, ei jemon iyot dilung. Start gollung. Te sedokken guri tumi iye guri pariba de. Te aro age. Balokkani, balokkani. Post market analysis, market-tan hi hi guribo, hitte hitte iye ening oye, ei position-ot ening ening guri hitte jeye, iyeni bekkani sigi peyong goi mui, mui balokkani sigi peyong. Strategy, iyen main iyegan ole strategy, win rate, win rate hoda hodar tumi mone gorotte hi loss guribade win rate. Strategy an main lagibo. Te win guribade hi? Stop loss jodi 10 gurinei dode oi, te target rageba 25 tenga. Ei sani guri 25 tenga jidile ibe stop loss-an minimum jodi 20 dine jodi tumi majot 20 din trade gorode oi, 20 dine judi tumi 11 din jidode oi, te 11 din jidile 25 tenga gurinei 11 din jidile goyo 15 into 25, 15 singe ejek gurile tumi pei jebagoi. Te aro age, tomare degei dong. Win rate. Journal, journal mane tumi ikko hada loba, 30 tikki ba 20 tikki, siyot ecche hinge hinge trade loyo, hette loyo, hon position-e loyo, sedokken guri iye guriba. Scalping, scalping hi goron? Hoda hoda market-tan 5 minute-ot nejellong mui. Te 5 minute-ot nejellong. Te tumi ekkan scalping guri pariba. Mui done no hulong ekkena. Sedokken guri scalping guriba. Sedokken guri scalping oi. 5 minute-ot nejeba, neje no jai guriba udi adi. Hoda hoda muk iyot ye gollong. Ach. Te EMA. Moving average extreme dibe tippong. Te ibet 9, 9. Te ibet 15 bani diba. Ibet 15 bani didai. Te ibe nobi coloran palde diba. Ranga didong. Te scalping guri paro, hubot hingi guri pariba. Jekkene iyen, ei ranga sinnoan cross guribo, jekke ei ranga sinnoan cross guribo, sekke trade lobade aai de. Hoda hoda iyot ei ranga sinnoan hi gocche de, ei ranga sinnoan cross gocche de o, cross gocche o, te mui iyot trade lolung, iyot trade lolung. Iyot cross gocche, iyottun cross gocche, iyot trade lolung, cross gocche o, 200 point peyong. Te ta doro tumiyo siyani gurinei de, te tumi iyottun, iyot cross gocche, iyot lola. Iyot loyo, iyot loyo. Edok, edok point pela. Candle-o hintu thum gura puribo de, te siyani guri ai. Eto mane suja noi je ekka mane tumi gorode gorode obbej o puribo de ai hini ole. Te aro mui tomare degong aro hi hi lagibo. Scalping, sinore scalping hone ai de, mane puruk guri sommong, 2, 3, 5 minute je candle obo, se candle uguredi nigili jeyongoi. Mane iyen ai, 5 minute hodar hodar. Iyot cross sinno oye, iyot cross sinno oye, iyot. Te ibe 5 minute candle, ei candle-lo sommong, ei candle-lo poredi mui nigili jeyongoi, 5 minute jiyen odo san mui nigili jeyongoi. Te siyen honne scalping de, ba 10 minute jani ai. Te aro age. Te intraday, intraday mane hi? Icche hinnuj, icche biji pebe, nole gegai mane bija jebo. BTST, icche luj, icche redot bille 3ta 20 ye luyoj, hille binne biji paribe BTST honne. STBT, STBT hi? Mane hakkon ai. STBT honne. Swing trade, swing mane hi? Market-tan jemon siyen olode bor bor investor-un goronne aai de 1 gonta. Tumiyo guri pariba. 1 gonta iye gocchong. Te tumi hoda hoda mone gorilade ecche mui hinim. Iyot market-tan inge seba. Iyot hi gocche market-tan? Cross sinno, iyot cross sinno oye. Hoda ecche swing trade, ecche cross sinno loye, te market-tan iyani guri jalloi. Mone guri ade tumi ekka video bo lamba pare. Market-tan hoda hoda iyani guri jalloi. Iyani high low, high low, high low guri ingi jalloi. Te iyot low, high, low, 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 higher high guri jalloi. Te tumi low ele eda suju suju gule iyot ele entry lola, iyeni ingi guri jalloi do. Te senotte de, te siyen honne swing trade. Te aro age position, iya, positional liquidity, iyeni bekkani sigei dim. Iya, volatility, market-tan volatile oi, option Greek, risk reward, option buying, option selling, bull market, iyeni ligi toyo, bear market, te sideway market, ei tin dhoronor market, tin dhoronor thai de, ei tin dhoronor target ta. Bull market ole uguredi jar, bearish market ole toledi ejer, te sideway market ole ikko hi tobo ingi, ingi, ingi tobo de ade. Sideway market, tin dhoronor market thai de ai. Te aro age loss, loss hodok ragebe, je 10 tenga ragele mui hille 25 tenga, 30 tenga win gurim sani. Distraction, rules, rules ano onujayi market ye guriba. Market Estimate, investing, invest guriba, hoikkune invest goron, hodar hodar ekkan stock-ot invest guribak, 5-6 maj poredi ba bojor poredi bijibak. ATM, OTM, ITM, sini do tomare video banei dong, siyot playlist-ot jele pebagoi. Theta, beta, iya, beta, delta, vega, gamma, ini tumi mui delta aro theta, delta ar theta diyen mui hodung se playlist-ot age, te sidu ebare hodung hingi tumi sigi pariba. Sini hi delta, beta, sini hi. Te uboni mui sinne OI, OI change. Te sensible-ot jeinei perebagoi. Te back testing, back testing tumi hi guriba? Jemon iyot jele back testing guri paribagoi ei sindi. Te forward testing mane, forward testing mane test guribade ai, mane terbas guri gura analysis ekkan strategy nigilebade ai. Jemon mor strategy ekkan hi, udahoron dong mui. Hoda hoda ibe mui 1 minute gollung. Tumiyo guri pariba, 1 minute gollung. Mane simple degei dongotte ai iyen. Te hoda hoda mui 3 din, 3 din market iye gorong. 3 din ba 4 din, ecche hoda 23 tarigottun dhuri gorong. 4 tarigot market-tan iyot hulle, iyot hulle, iyot hulleyo, iyot 15 hulle. Te se guri mui edalloi hulle do. Edare ar iyenore mark gurim. Mark guri guri iyen breakout gorle. Iyen simple, iyen iya, simple strategy ai. Te iyen mui SL tomare hoyonge noi, SL iye gora puribo. SL trade iye gora puribo. Te iyot lega age so. Trailing stop loss, ei iyot. Ei siyenore honne trailing stop loss de. Te iyot mui entry gurim. Breakout gocche, close gocche, iyot entry gocchong. Te mui jiddur jai siddur mui SL hunting, SL an iye guri guri jeyongoi. Te iyot ikko, te aro market an iyot hulle 5 minute-ot mark gocchong. Iyot mark gocchong. Iyot mark gocchong. Iyot mark gocchong. Te mark guri gura hoda hoda tumi time-o rai pariba, iyot entry leyong. Iyot entry leyong. Stop loss eda iyot long. Te iyen SL iye guri guri te ba hoda hoda tumi target 300 tenga, 200 tenga rai pariba. Te hoda hoda iyot market-tan aro. Iyottun iyot, iyot, iyen guri gocchong. Te iyot breakout oye, iyot entry leyong. Iyot entry lonei te SL ragilunge mui eda guri di iyot. Te SL hunting, SL iye guri guri jeba. Idu song. Tino din loss no pore sak. Te iyot stop loss hedi mole ne mone hoi idu stop loss no de. Te seni guri guri trade guribade ade. Je udin degilung sen teno din mane 5 minute oide. Iyot jemon udahoron dong ekkan tomare. Calculator nigilang. Calculator nigiliyong. Mui age legong iyot. Ecche mui market-tanot 200, iya, 30 tenga, iya, hi honne, 20 tenga, sorry. Mui target agede 30 tenga target. Te SL 10 tenga. Te 20 din, 20 dinotte monthly ai, duchonge ade, 20 din trade gurim, SL rageyonge 10 tenga, target rageyonge 30 tenga. Te tumi so, iyot so, mui tomare degang. SL ole 10 tenga guri olode 10 tenga into 15, 15 an quantity. Te 150 tenga, SL 150 tenga ai 20 din. 150, 20 into 150. Hodok 3000 tenga loss o. Na, 3000 tenga noi. Iyottun tomar hoda hoda 10 din, 10 din dhorong. 10 din win, 10 din loss. So, hingiri mui ejek gorong. Te lot olode ekko, ekko lot. Lot ekko. Te tumi so, SL 150 tenga eje. Into hoi din? 10 din. 10 din ole 1500 tenga. So, win loss-ot olode ebode hodok 1500. Monthly ijeb gorongotte tomare iyen ole. Te poredi iyen so aro. Win olode doccho, 30 tenga guri win. 30 tenga into, iya, 15 into 10 din. No. 30 tenga. 15 into 30. 450 tenga. Win obode 10 din. Te 10 dinottun minus dole ikko lot, i mane ikko lot ijeb gorongotte. Te minus 150, 1500 tenga. Tomar majot je ikko lot lonei oi 300 tenga, iya 3000 tenga majot income tai de. Hissu no gocche hoide 3000 tenga income tai de. Hakkon buji bujai oi 3000 tenga majot income tai de 20 dine. Te mui judi mor do lot, mor hor lot hobi tan tinno serbo lot tan. Mor. Te sidikken guri ijeb guri guri gorle goi sa doge jegoi. Monthly homedi 10 sotte, 10 sotte 15,000 tenga easily income guri parode tumi. Easily, easily. Easily income guri parode, easily. Te tumi hodok tenga boreba? Tenga account-ot bade 15,000 tenga moton account-ot bade ade. 15,000 tenga loi ikko lot lolai oi, iya dibe lot lolai oi, 10 otte 15,000 tenga tumi monthly income guri parode. Te mui je strategy ani degang, sini do tumi nije hobor po. Hi honne bej mane iye no thaide ai de, hi honne loss no thaide. 20 dine 5 din loss peba, 15 din win peba. Te siyani ai de moro win lo, moro loss oi, loss noi de, loss oi. Te siyen ai de, te bekkunore juju ar patturu turu, iyeni jodi bujode oi, iyeni jodi calculator jodi bujode oi, iyeni tumi trading sigiba. Te tumi iyeni ekkena parile, iyeni degeyonge tumi video bo ekkena iye guri guri tumi likko parle, ligi loga sikko. Sikko mui ittun tomare more comment goccho, ugun ugun sigibar so, mui sini tomare sigei dim de. Te bekkunore juju patturu turu janei mui video bo ittun guri dilunge.